Hás gorí añár hamot dó iín niya. Toi yiántu gom mikká ói gílam moi. Toi acá gorí de yá abbar hóraf ói zagói foribó. Ziín diyé no fari iín añár montú fori zagói. Hás gorí yar age buzítam de iínoré maincé súnsuna eén eén goré. Te iíne zodi hé eilla gorí gorí zodi hé eilla gorí fool gorí félailé, te éçe hone manibó soóse, sinta gorí soóse. Toi 2025 sal aite aite iín niccó nabut ói zaiboi, incáallah dua. Iínoré thík goríbolla bóliyoré eilla program ói zargói. Toi Bangladecór sorkar zeilla foriborton ói giyói, ham ó eilla asté asté foriborton ói aiyér. Eçé social mediar mazé eén eén gorí iín ar, iínor cómo hañsái aigiyói, no buzó? Toi iín ar eilla musolman óiyoré eilla gorí no faribó ar. Toi ar zodi híin goré de óile Bangladecór sorkare hoibó de mane ki, tuáñra tuáñrar decót zai goró goi, eçé ar no faribá. Bout táiyo eilla mani ar musolman forisoi diyoré eçé ki gorí no faribá. Te hás gorí eçé beggún musolman zeilla neki eçé Bangladecór mazé giya ókkol ziín neki ítarar fuñza gór hodún asé iín báñger. Fuñza gór mani ítarar dara sala ókkole goré de iín eribá. Te buijjó niya? Te hás gorí eilla iínoré asté asté dóribo ya. Toi iíne Rohingyar name bobar bad de féler. Toi gom ói zagói tuáñra.